Os lle fara fi heb gariad, yna efydd sŵn lled a dwyf. Ac gwybod yr holl ddirgelion a gwybodaeth, heb gariad wyf ddim. Nid yw cariad beth yn darfod, ond proffwydoliaeth ddaw I ben. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf yw cariad. Cariad sy'n hir am aros, y mae cariad yn gymwyn asgar. Nid yw'n ymchwyddo, nid yw'n ymffrostio, mae'n goddef, yn credu, yn gobeithio, yn dal ati'r eithaf. Nid yw cariad beth yn darfod, ond proffwydoliaeth ddaw I ben. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf yw cariad. Nid yw cariad beth yn darfod, ond proffwydoliaeth ddaw I ben. Mewn gair y mae ffydd gobaith cariad, y tri hyn sydd yn aros a'r mwyaf yw cariad. Bore da blant, rwy'n mynd I ddarllen I chi bore yma un o chwedlau Aesop, y Llwynog a'r Crëyr. Gwrandewch yn ofalus. Roedd unwaith Llwynog a oedd yn hoffi chwarae triciau ar anifeiliaid ac adar eraill. Roedd y Llwynog yn ffrindiau gyda Crëyr swyl. Crëyr yw heren, y deryn sydd â ffug hir a mae'n dal iawn. Un diwrnod, daliodd y Llwynog giw iar, a gwnaeth gawl blasus gyda'r iar. Aeth y Crëyr heibio cartref y Llwynog, gan aroglu'r cawl yn coginio. Dyna oglau da, meddai'r Crëyr. Beth wyt ti'n ei goginio? Rwy'n gwneud cawl cyw iar, atebodd y Llwynog. Wel, mae'n aroglu'n hyfryd, dywedodd y Crëyr, wrth iddi sefyll wrth ddrws y gegin. Roedd y Llwynog yn llwglyd iawn, a'r cawl yn barod i'w fwyta. Nid oedd eisiau ei rannu gyda'r Crëyr o gwbl, ond gwyddai fod disgwyl iddo roi ychydig i'r Crëyr, felly cafodd syniad hunanol. Gofynnodd i'r Crëyr aros am swper, ond rhoddodd y cawl ar blat fflat. Ni allai'r Crëyr fwyta'r cawl o'r plat, a bu'n rhaid iddo wrando ar y Llwynog yn claddu'r cawl ac yn canmol ei flas. Roedd y Crëyr yn llwglyd iawn ac yn siomedig iawn erbyn hyn. Nid oedd y Crëyr yn gallu estyn y bwyd o gwbl oedd hi. Wythnos neu bythefnos yn ddiweddarach, gofynnodd y Crëyr i'r Llwynog ddod draw am swper. Pan gyrhaeddodd, dywedodd y Crëyr wrth
heddi wrtho ei bod wedi dal pysgodyn mawr a'i bod wedi gwneud cawl blasus. Rhoddodd y Crëyr ei chawl pysgodyn mewn llestr uchel urddasol. Roedd pig y Crëyr yn gallu cyrraedd gwaelod y llestr a gallai fwyta ei chawl yn rhwydd. Ni allai'r llwynog druan gael ei ben yn y llestr ac nid oedd ei dafod yn ddigon hir i gyrraedd y cawl. Aeth adre'n llwglyd gan nad oedd yn gallu bwyta dim o'r cawl. Felly, neges y stori yna yw: dylid trin eraill fel yr hoffem ni gael ein trin. Mor syml yn dywe, ond mor bwysig. Diolch am wrando, blant. Hwyl fawr. Canwch gyda fi, blant. Rwy'n i yma o hyd, rwy'n i yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, rwy'n i yma o hyd, rwy'n i yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, rwy'n i yma o hyd. Diolch, blant.